Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Дзанайты Барис фембӕлд ахуыргӕнджыты профессионалон цӕттӕдзинады департаменты разамонӕг ӕмӕ Рухстауыны министрады академийы ректоримӕ. Цӕуыл дзырдтой, уый тыххӕй минут фӕстӕ. Адӕмон фронт дарддӕр иртасы ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ кӕртыты уавӕр. Цавӕр объекттӕ бабӕрӕг кодтой ацы хатт ӕмӕ сӕм цавӕр фиппаинӕгтӕ разынд, уый тыххӕй радзурдзысты. Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц ленкгӕнджыты хсӕн ерыстӕ. Алы районӕй турнир архайы 100 спортсменӕй фылдӕр. Хуыздӕрты бахӕсдзысты республикӕйы фӕсивӕдон иугонд командӕмӕ. Ацы ӕмӕ иннӕ азы сӕйраг проекттӕй иу Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты цӕуӕг фӕндаджы арӕзтад. Хъуамӕ фӕуой куыстыты дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕнтӕ. Нырыккон трассӕ уыдзӕн 15 километры дӕргъӕн. Объект бахастой развитие транспортной системы паддзахадон программӕмӕ. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕндаг 2024 азы кӕронмӕ срӕвдз уыдзӕн. Ӕфсӕнбетон цӕджындзтӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты, ӕппӕт хъӕугӕ хъайвантӕ дӕр ныффидар кодтой. Шофырты удӕнцойӕн фӕзынд хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынат 605 машинӕйӕн. Ис дзы улӕфӕн бынат ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Фӕндаггон кусджытӕ сараздзысты цалдӕр трассӕйы чи бабӕтдзӕн, ахӕм ӕртӕ объекты. Уыдзысты дыгай къӕпхӕнтӕй конд. Авд раны та сӕ бахъӕудзӕн фӕндӕгтӕ кӕрӕдзи сӕрты ауадзын. Дыууӕйыл дзы акъӕртт кӕндзысты туннелтӕ. Ног фӕндӕгтӕ уыдзысты цырӕгътӕй ифтыгъд. Сӕ былгӕрӕттыл сын сӕвӕрдзысты, цӕстытӕ кӕмӕн нӕ тартӕ кӕндзысты, ахӕм бырутӕ. Сифтонг ма сӕ кӕндзысты ног фӕндаггон нысӕнттӕ ӕмӕ сӕрмагонд фӕрӕзтӕй. Сӕ уӕлцъарыл та фӕзындзӕн, боныхъӕдӕн фӕразон чи уа, ахӕм амонӕн хӕххытӕ. Учитель Дарьял ӕмӕ Надежда ӕмхӕларадты фӕзындзысты ацӕуӕнтӕ тротуартимӕ. Транспорты хъӕр цӕмӕй цӕрджыты ма тыхсын кӕна, уый тыххӕй учителы сӕвӕрдзысты хъӕриргъӕвӕн экрантӕ. Иувӕрсты фӕндаджы фӕрцы Дзӕуджыхъӕуылты цӕуӕг хӕдтулгӕты нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн. Дзанайты Барис фембӕлд ахуыргӕнджыты профессионалон цӕттӕдзинады департаменты разамонӕг Алексей Благинин ӕмӕ Рухстауыны министрады академийы ректор Павел Кузьминимӕ. Дзырдтой ахуырады райрӕзтыл, уыимӕ Цӕгат Ирыстоны педагог ӕмӕ зондамонӕджы афӕдз снысан кӕныны мадзӕлттыл. Республикӕйы аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц скъолатӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цӕттӕ кӕнынц хъӕугӕ специалистты. Уыдон фидӕны социалон-экономикон къабазмӕ се вӕрӕн бахӕсдзысты, фӕнысан кодта премьер. Педагог ӕмӕ зондамонӕджы афӕдзы фӕлгӕты регионы ацы аз ацӕудзӕн 80 мадзалы. Стыр ӕргом здӕхт цӕуы президенты амынддзинӕдтӕм. Йӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр байгом «Движение первых» змӕлды хайад. Байгом ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры бындурыл. Павел Кузьмин та зӕрдыл ӕрлӕууын кодта Рухстауыны министрады академи ӕмӕ республикӕйы ахуырады министрады куыд ӕнтыстджынӕй ӕмархайд кӕнынц, уый. Сегодня уделяется особое внимание, конечно, и поручениям президента, которые были даны, это создание года наставника и педагога, движение первых. Здесь у нас конструктивная работа идет. Слаженно сформирован уже организационный комитет, даны конкретные поручения. Руководитель нашей республики держит на личном контроле сферу образования, ну и в данном случае патриотический дух нашей молодежи, населения. Сам он бывает постоянно на передовой, и в данный момент он тоже там. Я знаю, что у вас региональный оргкомитет создан, у вас есть план основных мероприятий, которые вы, наверное, скорректируете с учетом федерального плана, который мы с вами получим. И самое главное, коллеги, в федеральном плане будет новый раздел, мы про него еще не говорили, это раздел, связанный с коэффициентами результативности, показателями результативности этого года. Вот вам нужно будет тоже в свою очередь на уровне республики продумать над теми KPI, которые вы сами перед собой поставите в рамках года педагога и наставника. Это очень важно. Цӕгат Ирыстоны ӕртындӕсӕм, цыппӕрдӕсӕм февралы райдайдзысты педагог ӕмӕ зондамонӕджы азимӕ баст мадзӕлттӕ. Афтӕмӕй хӕстгонд ӕрцӕудзӕн президент Владимир Путины уынаффӕ. Хицауады хӕдзары ныхас цыд ахуыргӕнӕджы дӕсныйады кад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Сӕрмагонд ӕмбырды архайдтой хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тугъанты Ларисӕ, дзуапдӕттӕг министрад ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды архайджытӕ фӕнысан кодтой, фидӕны куыстытӕ ахсджиаг кӕй сты, уый. Сӕйрагдӕр у педагогты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Мадзалы фӕлгӕты ма хорзӕхгонд ӕрцыдысты хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ Уӕрӕсейы рухстауыны министрады арфӕйы фыстӕджытӕй. Ахуырады къабазы бирӕ азты фӕллойы тыххӕй банымадтой Бегиты Тамарӕйы Дзӕуджыхъӕуы дунӕвдӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Михаил Малышев, Гӕлӕуты Белла, Мӕрзаты Зӕлинӕ, Горислава Селиверстова ӕмӕ Хӕдарцаты Светланӕ. Гуырдзӕй рахӕсгӕ низтимӕ сывӕллӕттӕм ӕркастысты мӕскуыйаг дохтыртӕ. Бӕлвырддӕр та Бочковы номыл генетикон наукон центры специалисттӕ. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны уыдзысты дӕсӕм февралы онг. Сбӕрӕг кӕндзысты 600 пациенты ӕнӕниздзинад. Къорды ис дӕсны генетиктӕ, педиатртӕ ӕмӕ офтальмогенетиктӕ. Дохтырты бригад республикӕмӕ цӕуы ӕрвылаз 2017 азӕй. Ӕмгуыст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ. Ӕмӕ архайды хатдзӕгтӕ Цӕгат Ирыстон хаст ӕрцыд гуырдзӕй рахӕсгӕ 36 низы, уыимӕ ма астӕуыстӕджы нуӕртты лӕмӕгъад цы райдиан проектмӕ гӕсгӕ иртасынц, уымӕ. Пилотный проект, конечно, очень помог для разработки алгоритма, полного алгоритма для выявления, как я их называю, подводных камней в организации. Организации как со стороны Москвы, это круг добра, так и организации на местах, это полностью сбор документов, общение с родителями. Не все родители понимают, что если ребенок сейчас здоров, но у него поставлен диагноз, не все хотят начать лечение. Дзӕуджыхъӕуы ӕрдзон газимӕ баст приборты уавӕрмӕ сӕ цӕст дарынц специалисттӕ. Коммуникацитӕ баивынц, науӕд вентиляцион канал раст куы нӕ фӕкусы, уӕд арӕх расайынц фыдбылызмӕ. Сӕрмагонд службӕты кусджытӕ рейдтӕ саразынц ӕппынӕдзух. Сӕ сӕйраг хӕс у цӕрджыты стыр бӕллӕхӕй бахъахъхъӕнын, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фыдбылыз ма руадзыны тыххӕй домӕнтӕ баххӕст кӕнын алы лыстӕг хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ стыр бӕллӕхмӕ расайа. Газы службӕйы кусджытӕ ахӕм цаутимӕ ӕппыныдзух ӕмбӕлынц, фылдӕр хи хӕдзӕртты. Уым закъоны сӕрты ахизгӕйӕ, барвӕндонӕй системӕмӕ бахӕссынц ивддзинӕдтӕ, йӕ хъаруйӕ фылдӕр скусын кӕнынц хъармгӕнӕн пецтӕ ӕмӕ афтӕ ӕгас регионы дӕр. Шланг по возможности газовый поменяйте тоже. Шланг газовый? Газовый шланг, да. Вот этот поменяйте. Ну, это тоже уберите. Так вроде все нормально у вас. Ахӕм рейдты руаджы сбӕрӕг вӕййы хӕдзары хицӕуттӕ бӕстон кӕм скодтой куыстытӕ, кӕм та бацауӕрстой фидар ӕмӕ хӕрзхъӕд ӕрмӕгыл. Мӕнӕ уымӕн хорз дӕнцӕг, бындурон цалцӕг, коммуникацитӕ фӕивтой, газы гӕрзтӕ сты ног ивд, сӕ хӕрзхъӕддзинад сын бӕрӕг кӕнынц афойнадыл. Николай Гречкин раздӕр газы службӕйы куыста. Уымӕ гӕсгӕ йӕ зоны, профилактикӕ уӕлдай кӕй никуы вӕййы. За газом нужно смотреть, потому что это одно из таких веществ, которое само по себе взрывается. Ивгъуыд аз ӕрмӕст сывӕллӕтты рынчындонмӕ бахаудысты пациенты, фесты газхъӕстӕ. Статистикӕ ахӕм чысыл регионӕн бӕрзонд у. Фылдӕр хатт сабитӕ бӕлӕхы бахауынц, газы хӕтӕлмӕ ӕнӕзакъонӕй кӕм бавналынц, уыцы хӕдзӕртты. Арӕхдӕр ахӕм цӕрджытӕм нӕ хъары ныхас, адӕймаджы цард ахсджиагдӕр кӕй у, уый тыххӕй. Кто-то пускает, кто-то не пускает. То есть, ну, в основном, если честно сказать, не пускают те, у которых какие-то нарушения бывают. Самовольные подключения у кого бывают. То есть перенос, например, газовой колонки, например, на балкон или еще куда-то. То есть там, где самовольное подключение, там 99% это нарушение. Ам та хъӕндзинӕдтӕ рӕбынӕз агурын нӕ хъӕуы. Адӕм хъармгӕнӕн гӕрзтӕ ӕвӕргӕйӕ вентиляцион каналтӕ раст нӕ ауадзынц, науӕд та сӕ бынтондӕр не скӕнынц. Фыдбылызӕй тӕссаг ма уымӕн вӕййы, ӕмӕ сыгъд газ ӕрдзон газӕй уӕлдай тӕф нӕ кӕны. Дыууӕ-ӕртӕ улӕфты фаг вӕййы сыгъд хъӕстӕ фӕуынмӕ. Ходим по домам и напоминаем гражданам о мерах безопасности в период прохождения отопительного сезона. Напоминаем им, что газовое оборудование нуждается в обслуживании хотя бы раз в год и что обслуживание это должны проводить сертифицированные специалисты служб газа, что нет необходимости самим это проводить и даже запрещается. Сыгъдхъӕстӕ чи фӕвӕййы, уыдоны нымӕц зын банымайӕн у. Арӕх фыццаг медицинон ӕххуыс дӕр фаг вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр медиктӕ сидынц бӕллӕхы фӕстӕ дохтырты ӕркаст бӕстонӕй ацӕуын. Ӕнӕниздзинадыл фӕстиуджытӕ уый фӕстӕ дӕр банкъарынц. Известно нам всем из школьного курса биологии, что самое молодое образование – это мозг. И больше всего чувствителен к, любому нехват, к любой нехватке кислорода наш мозг. Поэтому и не симптомы, которые я перечислил до того, в основном первые симптомы неврологические, самые тяжелые, которые остаются впоследствии тоже неврологические. Связано это с тем, что углекислый газ вступает в соединение с гемоглобином и блокирует перенос кислорода. Фыдбылызӕй хи бахизынмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ сидынц хӕдзӕртты фӕздӕг ӕмӕ сыгъд газы датчиктӕ сывӕрын, уыимӕ ма арӕхдӕр бӕрӕг кӕнын, вентиляци раст кусы ӕви нӕ, уый. Зазойты Фатимӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Адӕмон фронты уӕнгтӕ радон хатт рацыдысты горӕты уынгтӕм, федтой Пушкинская уынджы фӕндаг. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц йӕ уавӕрӕй. Фӕндаг цалцӕггонд нӕ уыд къорд азты. Къостайы проспекты хӕдзӕрттӕй иуы кӕрт снывыл кодтой горӕты ӕнцонвадат архайды программӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ аивгӕнӕн куыстытӕй цӕрджытӕ разыйӕ нӕ баззадысты. Кусӕг балцы хатдзӕгты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Пырх ӕмӕ нарӕг бацӕуӕн фӕндагыл дзыхъхъытӕ 2 метрӕй 2 метрмӕ. Ацы ран ӕрмӕст хӕдзӕртты кӕртытӕм нӕ базилынц, фӕлӕ ма дзы хӕстӕг ис социалон ахсджиаг объекттӕ. Сывӕллӕтты поликлиникӕ, рӕвдауӕндон. Ӕппынӕдзух дзы змӕлы бирӕ хӕдтулгӕтӕ. Пушкинская уынджы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фӕндаг цалцӕггонд нӕ уыд 20 азӕй фылдӕр. Уӕлдай зын та сын вӕййы ӕвзӕр боныхъӕды. Ӕххуысы фӕдыл фӕсидтысты адӕмон фронтмӕ. Ам нӕ бацӕуӕн, нӕ кӕртмӕ бацӕуӕн тынг ӕвзӕр у. Ӕмӕ инвалидтӕ фӕцӕуынц мӕ зын цӕуӕн сын у, стӕй тӕссаг у, гъер сывӕллонимӕ ацы фӕндагыл рацу, машинӕтӕ рауай-бауай кӕнынц. Мӕн уӕззау уавӕры вӕййӕм. Нӕхуыдтӕг ӕй сабыргай кодтам, кодтам, фӕлӕ фӕстагырдӕм нын нал уайы нӕхицӕн дӕр. Цӕрджыты активисттимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой курдиат бынӕттон хиуынаффӕйадмӕ. Мониторингы дарддӕры бынат та Къостайы проспекты 288-ӕм хӕдзар. Ног асфальт сыгъдӕг ӕмӕ аив кӕрт, фӕлӕ уый ӕрмӕст фыццаг бакастӕй. В 2 дня сняли весь асфальт, который, кстати говоря, был еще довольно-таки очень в приличном состоянии, гораздо лучшим, чем он сейчас. Приехали, подняли весь асфальт, увезли, и 2 месяца их не было. Разруха, как, не знаю, как будто здесь тракторами вспахали все. Грязь, камни, они даже гравий не распределили. А качество асфальта, ну, вообще даже не поддается описанию. Он сыпется, этот асфальт. Цалцӕджы фӕудӕй мӕй дӕр нӕма рацыд, афтӕ ам дзыхъхъытӕ февзӕрд. Уымӕй уӕлдай ма хъуамӕ сног кодтаиккой фондз позицийы, фӕлӕ баивтой ӕрмӕст асфальт ӕмӕ бордюртӕ. Нӕ дзы сӕвӕрдтой бандӕттӕ, бырондӕттӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕ. Цы кӕрдӕг дзы уыд, ууыл дӕр ног цъӕх фӕлысты бӕсты ныккалдтой арӕзтадон бырон. Сами эти газоны благоустраиваем, сами вскапываем, сеем траву. Они взяли и закидали это. На замечание, почему вы это делаете, они сказали: «А, мы потом чернозем насыпем». Вы себе это представляете? На асфальт насыпать чернозем. Первый же дождь нормальный, он смоет весь чернозем, и этот асфальт весь будет. Инвалид второй группы. Ӕмӕ мын уыди тынг зын рацӕуын. Куы райхӕлдтой, уӕд ӕддӕмӕ рацӕуынмӕ тарстӕн ӕмӕ мӕнӕ ам уынджы ахаудтон, мӕнӕ ам мӕ къухты осастон. Адӕмон фронты архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕг ахӕм хабар сарӕх ис. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ сӕххӕст кӕнынц сӕ куыст. Мы наблюдаем не первый раз, это стало системно. Об этом говорил руководитель нашей страны, президент Владимир Владимирович Путин, что не дай бог, что когда работа по благоустройству будет сделана таким образом, что люди скажут: «Мы недовольны», потому что этот сам проект сделан ради детей, ради людей, ради пожилых. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг активисттӕ хъаст фӕхӕццӕ кӕндзысты республикӕйы прокуратурӕмӕ. Калоты Дзерассӕ, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕрӕмысыдысты Уарзиаты Хаджысмелы рухс ном. Абон Уӕрӕсейы сгуыхт артистыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 85 азы. Балеты артист, хореограф ӕмӕ балетмейстер. Фӕндзай азы та снывонд кодта кафтӕн. Йӕ фӕлтӕрдзинад никуы ӕвгъау кодта кӕстӕртӕн, схъомыл кодта къорд фӕлтӕртӕ. Абон ӕй мысынц йе мкусджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ. Ныртӕккӕ сӕмбырд сты Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг хайады. Уым йӕ номыл цӕуы сӕрмагонд мадзал. Йӕ ӕгӕрон курдиатыл ын дис кодта ӕгас дуне, цӕхӕрцӕст, хӕрзконд ӕмӕ фидар удыхъӕд. Уарзиаты Хаджысмелы рацыд сценӕмӕ, уайтӕккӕ ӕлвӕста адӕмы цӕстӕнгас. Курдиатджын кафӕг кӕддӕриддӕр архайдта ног, йӕ размӕ кӕмӕн нӕ бантыст, ахӕм ногдзинад рахӕссын аивадуарзджыты размӕ. Уарзиаты Хаджысмел райгуырд 1938 азы Фарныхъӕуы. Йӕ ирд аивадон фӕндаг райдыдта скъолайы фӕстӕ. Уарзийы фырт уыд фыццаг студент, ГИТИС-ы балетмейстеры хайадмӕ кӕмӕн бантыст бахауын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрыгон курдиатӕн ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ афтӕ бирӕ уарзта йӕ дӕсныйад ӕмӕ нӕ фӕллад. Ахуыры ӕдде йын бантыст Мӕскуыйы паддзахадон университеты ансамбль «Оссайы» кӕфтытӕ ӕвӕрын. Уӕлдӕр ахуырады фӕстӕ сыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ам разамынд лӕвӕрдта адӕмон кафты паддзахадон ансамблӕн. Архайдтой ӕмӕ егъау ӕнтыстытӕ сӕ къухы ӕфтыдысты алыгъуызон раззагдӕр хореографион конкурсты, фестивальты. Хорз фӕд ныууагъта Хасмелы фӕдыл. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фӕсивӕд схъомыл кодта, бирӕ адӕмӕн радта царды фӕндаг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ уыцы адӕм цӕрой, уӕдмӕ Хаджысмелы ном нӕ ферох кӕндзысты. Аивад уыд йӕ цард. Къорд азты дӕргъы Хаджысмел куыста нӕ республикӕйы театртимӕ Цола, Чермен, Фатимӕ, Азау ӕмӕ Таймураз. Уӕвгӕ адӕмы зӕрдӕты цы куыстытӕ баззадысты, уыдон чысыл не сты. Хаджысмел архайдта, куыд сӕйраг балетмейстер-ӕвӕрӕг, афтӕ. Куыд кусӕг, афтӕ йӕ къухырцӕф бӕрӕг уыдис иннӕ балетмейстертӕй, иннӕ хореографтӕй. Йӕ къухырцӕф бынтон ӕндӕр уыди. Куы-иу ӕслӕууыди репетицийы, уӕд-иу афтӕ йе уӕнгтӕ куы рараст кодта, уый дӕр-иу цӕйдӕр аргъ уыдис, бынтон ӕндӕр адӕймаг уыдис. Йӕ адӕмон кӕфтытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыдысты йӕ уды ӕмӕ сӕ уарзта тынг бирӕ. Ӕмӕ йӕ афтӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ, нӕ ирон традицитӕ рох ма уой. Хиуылхӕст ӕгӕрон курдиаты хицау ӕмӕ уӕздан. Уыдис нӕ чысыл республикӕйы ӕцӕг патриот. Фӕндзай азы снывонд кодта кафтӕн. Йӕ фӕлтӕрддзинад никуы ӕвгъау кодта кӕстӕртӕн, схъомыл кодта къорд фӕлтӕртӕ. Стыр ӕвӕрӕн бахаста хохаг, кафт ӕмӕ арт хореографион къордты райрӕзтмӕ. Йӕ бӕллиц та уыдис нӕ национ кафты культурӕ сног кӕнын ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнын. Йӕ фӕстӕ ныууагъта хъӕздыг бынтӕ. Се руаджы нӕ республикӕйы абон рӕзы балетмейстеры аивад. Йӕ царды фӕстаг бонты Уарзиаты Хаджысмел уыд Адӕмон сфӕлдыстады республикон центры директор. Йӕ цардӕй ахицӕн 2011 азы. Абон йе мкусджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ бахастой дидинджытӕ йӕ ингӕнмӕ. Хаджысмелы бавӕрдтой Намысы аллейы. Курдиатджын кафӕг кӕддӕриддӕр архайдта ног, йӕ размӕ кӕмӕн нӕ бантыст, ахӕм ногдзинад рахӕссын аивадуарзджыты размӕ. Брытъиаты Феликс, Калоты Дзерассӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц ленкгӕнджыты хсӕн ерыстӕ. Архайынц горӕты ӕмӕ районты спортивон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕдӕппӕтӕй сӕдӕйӕ фылдӕр. Абон у ерысты дыккаг бон. Фӕсивӕд ӕнтысты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Спортсментӕ хъуамӕ ленк кӕнын ӕрмӕст сӕйраг тӕрхонгӕнӕджы амынддзинӕдты фӕстӕ райдайой, кӕннод сӕ ерыстӕй аиуварс кӕндзысты. Фӕсивӕд размӕ тырнынц. Дӕ ныхмӕлӕуджытӕй иу уысм дӕр куы фӕраздӕр уай, уӕд уый дӕр уӕлахизӕн фаг у. 50 метров вольный стиль, 50 метров на спине, 50 метров брасс и 50 метров баттерфляй. 100 метров вольный стиль, 100 метров на спине, 100 метров брасс. Сывӕллӕтты архайд у дыууӕ хуызы. Ерыстӕн хатдзӕгтӕ кӕнынц ӕппӕтадӕмон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ленкгӕнджытӕ сӕм сӕхи рагӕй кӕй цӕттӕ кодтой, уый бӕрӕг у, сӕ фарсмӕ ӕппыныдзух сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. За своих тренеров они хорошо меня тренируют. У них нет такой, ну как сказать, они не такие расслабленные, они не расслабляют учеников. Я плаваю брасом, и я пришла на эти соревнования, потому что я люблю плавать. Мне кажется, что плавание и вообще вода – это жизнь. Тыхджындӕр ленкгӕнджытӕ баххӕст кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды иугонд къорд. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй 100 метры дистанцийы арӕхстдзинад уӕлдай хорз рабӕрӕг вӕййы. Очень сильная и сложная дистанция. Для такого возраста она особенно сложная. И не все дети могут ее проплыть. Но тот, кто может, тот плывет и двигается вперед. Фӕлӕ ерыстӕн хатдзӕгтӕ кӕнын нырма раджы у. Ныр цӕуынц дыккаг бон. Разӕй ленкгӕнджытӕм цалдӕр къӕпхӕны ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уый фӕстӕ алы кары дӕр уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг уыдзысты. Наша! Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.